Martti. Oi, tere, te olete ka siin. Kui te mõtlete, mida ma teen siin praegu, siis ma lähen Martile küll, aga Martti Allik, vaata. See mingi Martti Alliku fänn kirjutas, et teab, kust Martti Allik elab. Mõtlesin, et läheks teeks kolläbi koos. Ja nüüd lähme vaatame, äkki ta on seal. Uks on lahti, tohi lähme. Martti, kas sa oled siin? Siuke tunne, et Martist väga haisu ei ole. Martti, Martti Allik. Eesti YouTube sellest Martti. Siin on setid ka üleval. Siin saab video täna teha. Jumala hea. Oodake. Siin saab prillida. Mul ongi see, et mul koolikott on täna kaasas. Mõtlesin, et teeks siukse tutoriali, et mida on kooliks vaja. Ja siis tõmbagi prillid ette ja mis see on? Martti Allik. Martti Allik minuga ise kolläbi tee, aga ma tõmban siis Martti Alliku selga endale, siis Martti Allik ja minu videos ka. Davai. Alustame õpingutega. No nii, tervist! Me oleme siin täna Martti Allikuga ja me hakkame teile õpetama, kuidas minna kooli. 1. september kohe tuleb, siis davai, lähme kooli. Ja minul ongi koolikott kaasas. See on üks siuke kompaktsem koolikotte, mis saab. Seda saab igalt poolt peaaegu. Konsumis, Selveris ja nii edasi. Ja nii, kohe vaatame, mis meil siin esimene asi ette tuleb. Nii, kõigepealt kooliks on vaja plastiliini. Kunstitundides ikka vaata. Tahad midagi valmis teha, siis sa siit välja, siin väga hästi välja ei tule, siis peab näppu jõudu kasutama. Ma siuke kogenud street workout, seal ma saan väga hästi selle siit välja. No nii, tuli välja. Nii, kõigepealt sa saad sellega voolida. Siis sa saad selle näiteks palliks teha. Kool on vaata siuke koht, kus stressi suht palju, vaata lähed õpetaja peale närvi, et õpetaja ütleb, et 1 + 1 ei olegi 2, et on 3. Siis mõtled, mis asja, siis lähed täiega. Ja siis kui õpetaja ikka hakkab sulle vastu, siis riskad teda täiega plastiliiniga. Niimoodi näiteks. Liigume kohe edasi. Aeg on raha, äkki Martti tuleb koju, siis on jama majas. Nii, järgmiseks on magneesiumi vaja. Või magneesium, D-magneesium, tsink. Ehk siis siin on tõmbad tableti sisse, toorelt. Toorelt väga alla ei lähe, mul suu on kuiv, ma söön käis leiba enam. No nii, trenni tehes vaata krampi liha, selleks on magneesiumi vaja. Ja siis sa tahadki näiteks koolis ongi, lähed närvi jälle, mõtled jälle, et eesti keele tunnis ei saa mitte midagi aru. Mis sa hakkad tegema? Hakkab pumpama. Ma lähen kunagi kooli. No vaata see, talv on siuke eriline aeg, et koolis hakkavad diskod toimuma ja värki. Ja siis ongi see, et õpilasesindus korraldab sul mingi uue disko aga kahjuks eelarvet ei ole selle jaoks, et keegi sponsoreeriks mingi biotehnikaga. Ja siis võtadki selle sama gloobuse, tantsugloobuse. Ja see on siuke eriline asi, kui sa selle käima paned, siis sa annad täiega lihtsalt tagu juurde. Siis sa tantsidki seda sama lapisi tantsu, mida ma suvel õpetasin teile. Aga nüüd te teete seda koolis, vahetunnis ja selle sama asja saate. Ja nüüd sa täiega lihtsalt. Mul lähen käsi kinni praegu, ma praegu annan täiega nende paberis, ma tahan tikk küll. Nagu ma näitasin teile. Ja nii see asi käibki. No nii, ja järgmine oluline asi on siis bensiinikanister. Kui te mõtlete, milleks bensiinikanister oluline on, siis see ei ole bensiini kandmiseks, vaid see on hoopis sellepärast, et vaata koolis on pikad koolipäevad ja suppi vahepeal jääb isegi üle. Mis sa teed? Võtad suppi koju kaasa, kodus süüa ei ole ju, siis ongi, paned supi siia sisse, lähed sellega mõnusalt koju, tee peal tuleb vastu mingi kuri onu. Kuri onu, mis sa teed? Annad ikka piki päit talle, ütled talle, see on minu supp. Ja nii asi ongi. Nii, ja lähme kohe edasi. Nii, no ja siis viimaks ongi tavaline raskusöö, vaata, kui te mõtlete, see on see hoopis see võõ lihtsalt. Vaata, see ongi see, et kui see street workout, siis tegelikult võõd ei ole vaja, aga tegelikult koolis on. Koolis mõtlen, sa istud päevad läbi ja rühtled paigast ära. Ja siis ongi, esimesse tundi lähed, kohe tõmbad selle niimoodi. Ja tõmbab maksimaalse augu peale. Nii, et Van Damme ka läheb kohe hulluks. Ja siis niimoodi, istud maha ja sul on rüht paigas. Ja nii sa eladki 88-aastaseks.
Lebot. Nagu Martis Lapins. Nüüd me Martiga. Näed, siin on Marti ja siin on mina. Ja nüüd me tõmbame siit kohe midagi väga erilist veel. No nii, ja... Oi, kurat, see on siin kõvasti kotiski nüüd. No tule välja. No nii, ja vaadake seda. See on 3. klassi Marti Allik. Ta on üks parimaid asju, mida koolis läheb vaja. Ta on väga oluline asi. Ta on üks... No see on üks koolis kõige tähtsamad asju. See on 3. klassi Marti Allik. Kiilakas, peapael peas, Marti Salliks. Kui te mõtlete, miks ta nii eriline on, siis ta on eriline sellepärast, et ta on ideaalne klassivend. Ta istub sul süles, ta laseb pai teha, ta teeb su kodused tööd ära. Ta ei tee mitte midagi, kui sa ta nüüd peapaelaga tööd teed. Vaadake, kui nunnu ta on. Oi. Vaat, ideaalne klassivend, ma ütlen teile. Kõik need asjad, mis siin kotis olid, on väga olulised. Aga see siin on kõige olulisem. Ma arvan, et igaüks te peaksite kooli aastaks soetama ühe kiilaka peapaelaga 3. klassi Marti Alliku. Nii et, tšau! #ilusat kooliaastat teile! Vaadake seda Marti Alliku. Tekke paid olla, tekke vusid olla.